Met evel ma ouzoc'h ez eus meur a gantik en enor da Sant Erwan en brezhoneg. An daou vrudetañ a zo bet skrivet gant ar chaloni Le Pont, an hini en deus savet n'en deus ket en Breizh, hein, anavezet, zo anavezet gant an holl, n'en deus ket en Breizh, n'en deus ket unan. Bon, en deus savet an dra-se war-dro bloavezhioù 1890. Met dindan e anv-pluenn penaos Laouenanig Sant Erwan, En deus skrivet ivez penaos ur c'hantik all hag a zo brudet-tre a vez kanet ivez neuze an 19 a viz Mae eo pa n'eo hirie ho pardon. Bon, hini na n'eus ket e Breizh a zo anavezet gant an holl, hein. Na n'eus ket en Breizh, na n'eus ket unan, na n'eus ket ur sant evel sant Erwan, na n'eus ket unan evel sant Erwan. Met egile a zo anavezet ivez da nebeutañ Ervini hag e Landreger, pa n'eo hirie o pardon, a zo war un ton kaer, hein, ha skrivet gantañ ivez, ozet ivez gant ar chaloni Le Pont. Hein. Pa n'eo hirie ho pardon, sant Erwan venniget, pedit evit ho proiz, evit ar Vretoned, hirie an holl Vretoned, Ar bobid a galon vat, reiñ dezho dro Sant Erwan, reiñ dezho lomennad. Hag a zo ker-tre. Ha neuze, unan all hag a zo neuze hag a zo hir spontus peogwir ez eus ouzhpenn 50 poz e-barzh. Hein? Unan a 50, met marteze ez eus muioc'h. E-barzh hini Sant Erwan, va digarezit, e-barzh hini gwerz Itron Varia Rostren e galleg zo muioc'h. Aze ez eus 80 poz bennak. Ret e oa ober ar brosesion gant ar c'hantik, setu ret e oa kat ar c'hantik hir evit ober tout ar brosesion. Ha neuze ez eus hini gwerz kozh Sant Erwan, moarvat a zo ar c'hantik kentañ a zo bet savet en eur da Sant Erwan. Ne ouzon ket tre pegoulz eo bet savet Techet e vijen da grediñ e vije bet savet moarvat er seitekvet kantved, met diouzh doare ar brezhoneg a zo e-barzh e soñj din eo bet adwelet pe adrenket en naontekvet kantved, hag a zo anavezet mat. Aotrou Sant Erwan, ni ho ped, er vuhez-man sikouret da heuil ervat o vertuzioù ha da vont un deiz d'an neñvoù. A zo anavezet mat-tre ivez gant an dud. Ha neuze ez eus unan all en enor da Sant Erwan ivez ha n'eo ket ken anavezet hag ar re all hag a zo war un ton a-hend-all anavezet e Breizh, war don O ma ene kanomp bemdez, anavezet a rit ar c'hantik-se O ma ene kanomp bemdez da Vari meuleudioù. Ma, ha setu neuze war an ton-se hon eus ur c'hantik all da Sant Erwan ivez. O Aotrou Sant Erwan venniget, en oraji hon bro, ha ne vo pet en deus bepred un difenner en neñvoù. Setu da nebeutañ, evel ma welit, tri, ne gomzan ket eus ar re a zo e galleg, met tri c'hantik en enor da Sant Erwan. Hag unan all a zo bet savet ivez, kantik nevez en enor da Sant Erwan, gant un tad jezuist, ne ouzon ket piv eo, hag a sin JB, neuze klasket em eus gouzout piv e oa, met n'em eus ket kavet. Bon. Setu.